Installez-vous, fermez les yeux ou gardez les grands ouverts et imaginez, oui, imaginez un monde oublié des cartes, mais jamais de la mémoire. Là-bas, dans un champ, où le vent caresse les blés, vivent en harmonie un épouvantail et un corbeau. Ceux-ci se taisent depuis bien longtemps. Ce qu'ils ont vu, personne ne le croirait. Un peu plus loin, une autruche et une taupe fouillent le passé sous un tilleul, pendant que l'escargot farceur et son ami trapéziste discutent entre eux, sous les pattes d'une épère diadème et d'un hanneton vantard, englouti dans un brouillard si dense que l'on pourrait le couper au couteau. Non loin de là, dans un potager, une seille et un chaudron chantent la complainte de la triste histoire de la sauterelle et des petits pois. Elle fait pleurer les plus insensibles, même le mille-pattes et le savetier. En mer, un phoque et une baleine racontent à une étoile de mer l'histoire qui se déroule sur la terre ferme entre un renard, une poule et un lapin. Pendant ce temps-là, dans la savane, une girafe et un lombric parlent encore d'épousailles, tandis qu'un paon vaniteux se mire dans une flaque d'un monde imaginaire. Tout proche, une mouche, un crapaud accompagné d'une rainette prétendent connaître la véritable histoire de la princesse et du dragon, mais en réalité, ce n'était qu'une tromperie. Pourtant, près du sous-bois, un jeune cerf fougueux, sorti des ronces, faisant fi des propos d'une chenille arrogante, se confia à un sanglier couché sous un vieux chêne, lui-même témoin d'un sacrifice, du trépas d'un saumon, en train de bronzer à feu doux. À quelques pas d'ici, danse une gitane. Elle danse, elle tourne encore et encore, elle danse. De l'autre côté de la planète, un chat étourdi ratait l'occasion de déguster une araignée et une mouche qui se disputaient une tartine. Drôle d'affaire de famille. Pendant ce temps, un autre de ses congénères, accompagné d'une souris, se partage un morceau de fromage près d'une sirène, accompagnée d'une licorne et d'un dragon. Tandis que, sans prévenir, un chamois imprudent, suivi d'une puce et d'un chien, rejoignent les abeilles, l'ours et le goupil, afin de tourner ensemble autour d'un cerceau, à la recherche de simplicité. Mais ici, cependant, on chante encore l'ode à Camille. Pendant que la messagère fumait sa dernière clope sur une plage abandonnée, à ses côtés une sirène et une grenouille, quand furtivement on aperçoit derrière la maison vide le retour de la reine. Quelqu'un murmure « Il y a des gens bizarres ». La servante Pixo-6 à la main le confirme. Même la gazelle et le léopard quittent leur repère dans un petit conte médiéval. Là-bas, au sommet de la montagne des légendes, dans cette douce faune, un serpent amoureux attend son invité alors qu'un éléphant et une souris rêvent d'un voyage dans le temps. À proximité d'un petit cirque, un clown triste croise une coccinelle amoureuse. Ensemble, ils se racontent leurs souvenirs d'un été. Entre l'abandon et train-train, une tortue pensive se souvient de ses amis, la rose et le papillon, alors qu'à l'instant, un Indien commémore la date du 11 décembre, au fond du village dans son bureau. La cartographe esquisse les frontières de l'éducation prénuptiale, alors que la planète part en cacahuète. Madame jure que oncle reviendront. Pourtant, une vie de chien persiste. Entre la moisson et les cris de plus jamais, au sommet de la colline, un aigle et des serpents surveillent Monsieur Pointu, prêt pour la mésaventure d'un musicien qui jouait de ses mains sur un morceau de peau caché sous les 7 voiles, en voix off. Sa compagne, elle, annonce le dernier jour sur Terre, pendant que chacun tremble sur sa place, priant pour une harmonie retrouvée.
En espérant le retour de la ronde des prénoms, on brandit la rose en remerciant les mains des femmes fécondes de la Genèse. Vois-tu, quand tu dors, les branches pourries quittent la forêt, acceptant ainsi le langage de la tolérance. Et